Biakam Thar ah khan Biakam Thar ti ko silo Khrihfabu a dir ka te i Pentecost ni thlarau an co ah khan thlarau an co hmelchunhnak ca hei ti ko silo holh dang an holh kan hmuh. Si. Um ṭhan i Cornelius innchungkhar ah Gentile mi hna sin i thlarau a vun ṭum tikah khan thlarau a ṭum bak thlarau an co ti hngalhnak ding caah holh dang an holhmi kha tehte pakhat si ve ṭhan. Si si. Kha bantuk khan nihin ah hin tehte hi zapi nih i hrawm khawh awk mi um ko hnga lo maw? Aw tehte ti cu atu i holh dang holh khawhnak tehte khi hei um ding khi siseh law holh dang te khan a piangthar mi vialte kha kan rak holh bal dih hnga. Nangmah zong na holh bal hau hnga, nangmah zong na holh bal hau hnga, nangmah zong na holh bal hau hnga. I asinain Bible ca na zoh tikah lamkaltu apostle rianṭuannak dal hnihnak, dal riatnak, dal hra, dal 19 mah pali hi thlarau an co fate a ṭhu sanmi hmelchunhnak a tlun pengnak si. I lamkaltu apostle rianṭuannak na zoh cun dal hnih, dal riat, dal hra, dal 19 hi miphun dang lawng te an si. Apostle nih khan thla an campiak hna i thlarau an co, holh dang hna nan holh. Khakha zei a sullam si tiah cun miphun dang vialte kha i khati an tonnak a ruang cu Pentecost ni a cangmi thlarau baptisma bantuk kha Gentile mi zong nih, Samaria mi zong nih, John zultu hna zong nih an co dih ve ko. Kan thawngṭha i khah bantukin thlarau baptisma kan comi zong ai khat dih ti an fian khawh nakhnga ding ca a hram thok lawng i rak ummi kha si. Kha bantuk kan Khrihfabu vung dir a kal cuahmah tikah mate khan a um lan hoi ti lo. Cucaah cun nihin ah thlarau kan co tikah hin thlarau kan co hmelchunhnak caah holh dang kan holh awk a si ti kan lak a si siah cun Bible he ai kalh ngaingai cang hnga ti kha vun chim ka duhmi si. Mark chung i Mark 16 chung i a zummi cu hi hmelchunh nih a zulh hna lai timi cutin tuah lai, holh dang an holh lai ti bantuk, holh thar in an holh lai, cun rul sivan ti an thi lai lo ti bantuk pawl kha tah. I Mark i a chimmi vialte kha a hmaanmi an si i apostle nun ah khan an tling dih cekcek. Rul hna nih rak cuk hna i an rak thi lo. Holh dang vialte khan cung holh dang in an rak holh. Cun mi zawn rak damter kha Mark i prophecy rak tuahmi vialte kha apostle nun ah khan a tling dih cekcek. Al awk pakhat hmanh um lomi si. Amah belte kha ning tu kha kha hmelchunhnak vialte tu kha a dongh tiang a um lo bia kha si. Cun a biafang rengreng ah hin hmelchunhnak timi biafang na hmuh poah ah hin a zungzal a hmunmi hi zeitik hmanh ah hmelchunhnak ti si bal lo. Hmelchunhnak cu thil ai thok ka te i thil thu san a cang bal lomi si caah a hmaan ko ti tette piahtu a lo ṭhan hnga dingmi khi Lai holh in hmelchunhnak, Mirang holh in sign tiah an ti lengmangmi cu si ti kha chim ka duhmi si.